Poesia napoletana. Alla cevettola che cantaje 'ncoppa alla cemmenera quando murette Cecca. Alla civetta che cantò sopra il comignolo quando morì Cecca. Puozze avè de cecala lo destino, che tanto canta fi' che crepa e more, cevettola mardetta, e che a tutt'ore sicco te pozza sta sso canarino. O puozze 'ncappà 'mmano 'o cacciatore, che de juorno te porte a nu ciardino e d'aucielle burlata po' llà fore. Puozze legata sta comme a chiappino, o la pepitola agge arma de cana, o puozze avè tu la vita corta comme l'ha avuta Cecca sta semmana. Scria a lo 'nfierno co la mala sciorta, addove nata sì, brutta 'mbriana, ma che me serve mo si Cecca è morta? Recapitulation. Puozze avè de cecala lo destino, possa avere il destino di cicala. Puozze, possa, congiuntivo, congia, disgiuntive, avè, avere, de cecala, della cicala, lo destino, il destino, the destiny, che tanto canta fi' che crepa e more, che tanto canta finché crepa e muore. Fi', finché, until she die. Cevettola mardetta, civetta maledetta, damned. E che a tutt'ore siccò e che a tutte le ore te pozza sta sso canarino, ti si possa seccare la gola, e che a tutt'ore e che a tutte le ore sicco te pozza te pozza ti si possa is inverted here, ok? Ti si possa, disjunctive again, ti si possa seccare, siccò, sta sso canarino, la gola o cannarino, cannarino o cannarone, in napoletano significa the throat, ok? La gola. O puozze 'ncappà 'mmano a cacciatore, o possa incappare in mano a un cacciatore. Puozze, possa, may you, 'ncappà, I wish, you know, that you that you get in the hands of a hunter, incappare, 'ncappà, in mano, at the hand, mano a cacciatore, o cacciatore, the hunter, che de juorno te porte a nu ciardino, che di giorno, that on the daytime it brings you in a garden, te porta, porta, te porta, it brings you, carrying you, a no ciardino, no un, ciardino, o ciardina, giardino. E da aucielle burlata poi là fuori, e da uccelli, bur, da uccelli burlata poi, that the other birds take fun of her, ok? Là fuori, là fuori, over there, ok? Outdoor. Puozze legata sta come a chiappino, possa star legata come un chiappino. He wish that he find herself tied, ok? Tightened like a chiappino in the that age time means the bear, okay, the circus bear that was always with collar. O la pepitola agge, arma de cana, la pepi o abbia la pipita, anima di cane. La pipita era una malattia dei cani, ok? Mm? O abbia la pipita, anima di cane, soul of dog. O puozz avere tutta la vita tu la vita corta. O possa avere tu la vita corta. Or wish you that you die soon. Ok, that you got a short life span. Come l'ha avuta Cecca sta semmana. Same as Cecca destiny, no? Because Cecca is the woman of this guy and she's dead right this week. Scria all'inferno, scompari all'inferno, disappear in the hell. Co la mala with a bad omen, sciorta, sorte. Sciorta significa anche sfortuna? Bad luck, ok? Significa bad luck or ill omen. A dove è nata sì, brutta 'Mbriana? Dove sei nata? A dove è nata sì? Dove, a dove, nata, nata, born, sì, sei, where you were born. Brutta 'Mbriana, there is a bella 'Mbriana e brutta 'Mbriana. Brutta 'Mbriana, 'Mbriana è una sorta di fata benigna, però può essere anche a brutta 'Mbriana in questo caso, no? The bad. Ma a brutta 'Mbriana, sorry, I lost the. Ma che me serve mo si Cecca è morta? Ma a che mi serve adesso mo, now? But what I do, what I can do now, if Cecca is already dead, adesso se Cecca è morta? Alright guys, I am searching randomly some poem starting from 500, 600, 700 and 800 years, okay, on the 4th, 6th, 7th century and also ahead, okay, so that we can understand how difficult the you know the transformation of the first Neapolitan of the 500 of the Renaissance until actual time. Nowadays there is a big difference because nowadays even the Neapolitan at a poetic level is more easy than this one. This is a very deep, it's really quite difficult to read. You need interpretation, understanding, and searching the vocabulary is like La Divina Commedia. It's Dante Alighieri of the it's La Divina Commedia of the Neapolitan. All right. Okay, guys, thank you very much. Don't forget to dub my voice, dub reading the script, okay, and try to keep on pace with my voice, okay, so that you improve your pronunciation, your hearing, okay. It's like a ear training, all right? Thank you, guys. See you next. Bye.